Dia mengaji ilmu dengan cara ilmu untuk ilmu, bukan ilmu untuk amal. Wa mal ilmu illa lil amal. Dan ilmu itu hanya dipelajari untuk menambah membetulkan amal ibadah kita dan menguatkan iman. Kalau kira iman itu menjadi kuat dengan dibahas, mungkin saya sebut macam orientalis yang mengerti ilmu tauhid, dia itu orang yang paling muwahhid. Tidak demikian. Kita mengerti sedikit-sedikit ilmu tauhid dan memperdalamkan tauhid itu bagaimana caranya dengan beramal. Wa rujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani. Jadi wa rujjihat ziyadatul imani, iman bertambah mantap, bima tazidu ta'atul insani. Bila taat bertambah, maka iman bertambah kuat. Bukan ilmu makrifat ketuhanan untuk dibahas sampai bahas sehalus-halusnya maka menjadi mantap keimanan. Bukan demikian. Itu hanya mengetahui tentang keimanan. Memantapkan keimanan mesti dia merasakan lemak manis iman. Kalau di Kuala Terengganu ini ada satu restoran Tom Yam. Ada restoran Tom Yam yang sedap. Tahu nggak Ustaz? Yang kita pergi tadi. Oh, masya Allah. Ada restoran Tom Yam. Kita cuma tak tahu. Orang kata satu Terengganu ni situ lah yang paling sedap. Restoran Tom Yam dia. Tapi orang yang cerita tu pun tak pernah makan semangkuk lagi. Ini orang kata, ya kan? Situlah yang kata Tom Yam yang paling sedap. Orang kata macam mana sedap dia? Orang semua kata macam tu lah. Dia tak boleh nak berbicara dengan zauq dia, dengan hati dia. Tapi kalau dia pernah rasa semangkuk, macam mana? Tu 1000 bahasa tak habis nak orang tu. Dia punya sedap, dia punya apa semua dia boleh horai dengan masam dia, dengan pedas dia, semua cukup apa semua. Itu dia. Dia telah makrifat kepada ilmu tu, sebenar-benar makrifat dan memang mengetahuinya, bukan sekadar mengetahui secara secara ilmu saja, bahkan sampai kepada ilmu yaqin, haqqul yaqin, ainul yaqin dan haqqul yaqin seperti yang dibahas oleh para alim ulama. Baik. Kembali kita kepada bagaimana untuk menjadi seorang pendidik yang sukses, yang berjaya. Mendidik ini ialah untuk melahirkan manusia-manusia yang rabbani. Itu kerja pendidik. Sudah tentu pendidik mesti menjadi rabbani sebelum anak murid dia. Allah berfirman dalam Al-Quran, walakin kunu rabbaniin bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Jadi seorang murabbi mesti rabbani. Apakah lagi dia mau merabbanikan anak muridnya? Rabbani itu apa ta'rifnya? Yusuf Al-Qaradawi dalam kitabnya menyebutkan. Itu juga para ulama termasuk Al-Ghazali menghuraikan lebih kurangnya. Cuma ini bahasa sekarang. Ar-Rabbaniyu man alima wa amila wa 'allama. 3 ciri rabbani. Man alima, orang yang menguasai ilmu. Memang ilmu yang dia kuasai itu betul. Bukan ilmu itu tak betul pula. Banyak orang ahli mengaji ilmu itu tak betul pun. Cuma perkiraan, hipotesis, kajian saja, bukan sampai kepada benda yang hakikat lagi. Man alima, pertama dia berilmu. Wa amila, beramal dengan ilmu. Wa 'allama, dan mempunyai semangat yang tinggi untuk mendidik orang lain. Nah, itu namanya rabbani. Mempunyai 3 sifat. Nah, inilah tujuan pendidikan dilaksanakan untuk melahirkan manusia-manusia yang rabbani, insan rabbani. Kalau falsafah pendidikan negara Malaysia, saya kira bukan melahirkan insan rabbani, tapi melahirkan manusia yang seimbang. Itu kan dalam falsafah pendidikan yang seimbang. Karena dia nak raih Hindu, nak raih yang lain-lain lagi. Dia manusia yang seimbang. Atau kalau manusia insan yang saleh pun dia tak boleh. Kerana saleh ni orang yang lain tadi tak boleh nak jadi saleh kan. As-salih man adda haqq Allah wa haqqa ibadih. Dia tak boleh jadi orang yang saleh. Kalau rabbani tadi man alima wa amila wa 'allama. Jadi kalau falsafah pendidikan di Malaysia dia tak boleh nak sampai ke sana. Dia paling-paling insan yang seimbang. Artinya seimbang lah, maksudnya
kira kita belen lah antara dunia dan antara dia maksudnya meraihkan yang sekolah, meraihkan yang lain daripada umat Islam. Nah, kalau kita dalam pendidikan Islam, kerja murabbi melahirkan insan saleh yang rabbani. Nah, itu dia punya target. Artinya orang yang mendidik itu mesti qabla dzalika ayyakuna salihan wa ayyakuna rabbaniyan. Dia sendiri mesti saleh dan mesti rabbani ke arah itu. Karena itu dalam pendidikan ilmu kesufian, bagaimana seorang murabbi yang asy-syaikhul mursyid yang murabbi itu bagaimana dia punya kriterianya. Orang yang mempunyai ilmu, yang memang telah terdidik dengan guru sebelumnya, dan ada sohbah dengan guru sebelumnya, mempunyai begini-begini. Kan dalam kitab Ayyuhal Walad itu disebutkan kriteria sebagai seorang al-murabbi al-mursyid yang lebih teliti lagi. Nah, kita ini sebagai mengambil sedikit saja sebagian daripadanya. Jadi murabbi tadi ayyakuna salihan wa ayyakuna rabbaniyan. Kemudian dalam bidang ilmu, ini kita berbicara tentang keagamaan. Kalau ilmu teknologi kita pandai mengajar. Al-muallimu ataupun al-murabbi la yakunu murabbiyan illa ayyakuna mulhaman. Al-murabbi la yakunu murabbiyan. Seorang pendidik dia tidak akan jadi seorang pendidik yang benar-benar berdedikasi kecuali ayyakuna mulhaman, sentiasa diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Jadi pendidikan memang ada sistem, ada teknik pelaksanaan. Itu zahir. Di segi batin dia kena ada ilham yang datang dari Allah. Ilham dengan berkah doa, dengan adab antara guru dengan murid, dengan bacaan Al-Quran, dengan wara', dengan itu yang dimaksudkan. Ayyakuna mulhaman. Jadi orang murabbi tak boleh jadi murabbi illa ayyakuna mulhaman, mendapat sentiasa ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mau dapat ilham dari Allah? Mesti dia dalam suluknya baik, akhlaknya baik, kan, segala-galanya. Ditambah lagi doa silahul mu'min, mendoakan untuk anak murid, untuk diri, untuk keluarga, itu termasuk syarat untuk mendapatkan ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Karena pendidikan, kalau kita telah pun mengikuti segala sistem yang ada dalam ilmu psikologi, teknik yang kita gunakan, segala alat pandang dengar dan semuanya, ya, walaupun telah lengkap segala yang zahir, sebenarnya hidayah bukan di situ letaknya. Seperti yang kita ketahui, hidayah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita mengajar bersama dengan doa, bersama dengan wara' apa semua, situ diharapkan dia akan memberi kesan kepada orang yang dia didik, kepada orang yang dia tarbiyah. Kalau di segi ilmu, mungkin dengan teknik yang begini-begini ini sudah selesai di segi zahirnya, memang telah selesai. Tapi ada lagi syarat-syarat rohaniyah yang mesti ada. Itulah tadi orang yang banyak akhlaknya baik, banyak doanya, wara' dan sebagainya, dia akan memberikan kesan kepada apa ilmu yang dia sampaikan. Ini juga sangat penting. Akhlak murabbi, apa dipanggil akhlak murabbi ini, etika seorang guru, kan kalau bahasa kita sekarang, etika seorang guru. Bagaimana? Termasuklah orang yang sentiasa meminta kepada Allah. Nabi kita kan tugas para guru tadi adalah mewarisi tugas para guru itu ialah ulama. Ulama itu warasatul anbiya. Bayangkan Nabi kita setelah ayat yang pertama kali turun, yang kita maklum semua, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Tak lama selepas itu turun ayat ya ayyuhal muddatsir, ya ayyuhal muzammil. Kan itu dia